Tura wagi d batenǧal. Hata, wagi d akbar. Wagi d taxsayt. Kayma yaṭruc. Anka ayen d ayen lliɣ dagi, ma nniɣ-am yella kra ixuṣṣen. Hata, hata batenǧal. Xalti Faṭima, tettertiḥiḍ mi ara twaliḍ akka, am akken tettṛebbiḍ ṭṭufan i lɛali, hata batenǧal. Anackit. Hata. Wallah, ackit. Tferḥeḍ mi ara m-d-rren akka lxir? Ah, nekk ih, ɛni tferḥeḍ ara, ihi ayen ara txedmeḍ, ad tferḥeḍ yes. Imɣan ttarran lxir, yak? Ih, tura, am lankuli, wamma akken ttṛebbiɣ ṭṭufan, d lebda akka tibḥirt, wallah ar si zik. Deg wasmi meẓẓiyeɣ. Ackit, wallah ar ackit. I ukbal-nni yeffeɣ-d neɣ mazal? Mazal ssaɛa-agi yebda-d kan, anti, tikbalin timennawin kan. Anwa i d-yefkan lbatenǧan dagi d-nni? Wagi, batenǧan d wa, hata. Hata twaɛiḍ, hata. Hata batenǧan, hata. Kan aẓar di slilin di, ad iqenṭaren di gar. Allah ibarek. Ɛli wagi, slilin di, welha teẓẓiɣ di, ar d-issureg da. Hata tura sserseɣ da. Ddut-d yid-neɣ ad twalim, nniɣ-d, tudert n tmeṭṭut taqbaylit, amek i tcudd ɣer tizzegzut akk d tfellaḥt. Tameṭṭut tecba argaz di kullec, dɣa tameṭṭut taqbaylit, nniɣ-d, tettɛawan argaz-is, ama di lecɣal n tfellaḥt, ama di lecɣal n wexxam. D acu-t win a xalti Faṭima? Neɣ leḥcic kan? Ala, leḥcic n ccerba, wagi d ayen. Lkusbar akk mɛednus, neɣ? Ala, wagi d lekrafeẓ. Hata wagi d lekrafeẓ akk, hata lmɛednus ula ḥedd. Ma wagi d lekrafeẓ akk, yak wagi d amiẓiɣ d aɛda. Ack-itt rriḥa-s, teffeɣ-d rriḥa-s. Ha? Nniɣ-am teffeɣ-d rriḥa-s. Hata. Nat n tebḥirt, ɛni sraḥit ama ackit? Ackit. Hata muqel batenǧal-ina tuɣi. Timecṭaḥ-nni ackit. Hadi berkanin-nni. Atan lbadenǧan. Yemɣi-d lexyar? Ah, wagi d lexyar, akka. Iya, taseddum ihi ass-agi srid si tebḥirt, ad nwali myal lxir dagi. Anida-t lexyar a xalti Faṭima? Tagi d tafeqqust. Arǧu, anda-t lexyar? Arǧu, akka. Ɛawed. Ha, ha, ɛawed. Allah ibarek. Almi d ass-agi walaɣ kan akka srid si tebḥirt. Hata akken d-yettak wagi lexyar, akka. Ad twalim yid-neɣ ass-agi amek i ttekksen srid. Anda-t ufeqqus? Afeqqus d wayen. Yelha. Ha-t-an ihi tifeqqusin srid si tebḥirt n xalti Faṭima. D tamerkantit a xalti Faṭima, Allah ibarek. Aseggas-a txuṣ, awac diri di iṭij-agi. Ɛni tibḥirt-iw la tanqaleb. Ma d aseggas-a cwiya. Ha-t-an tifelflin tizeggaɣin, ack-itent a xalti Faṭima. Ha-t-an tizeggaɣin, nniɣ-am ixuṣ, ayen iɛedda lweqt-a. Ifelfel yehmel. Ha-t-an amek kif ayenni. Llant tizeggaɣin, llant terbiɛiyin, yak. Tura tigi dagi wwant. Tigi tizeggaɣin, tura wagi negzer akken d azeggaɣ, wagi azegzaw, wagi. I lmakla. I lmakla. Wagi daɣen d akbar? Ah, mazal d-iger wagi. Tura ssubuyen ar texsayt tazeggaɣt. Ah. Ad ken-awiɣ tura srid ar texsayt. Kra ḥemmleɣ d taxsayt ad twaliɣ. Atan ass-agi wɛiɣ kulci srid a xalti Faṭima. Allah ibarek, ack-itt. Acḥal n yiwellah ma ṣubbeɣ-t-id armi sen-d-ɣlu d lɣid, ffeɣ-t-id yeqqur akk. Atan ayen d tibalutin a xalti Faṭima. Tagi tlaq seksu, yak. Ah, seksu, armi ẓebren. Tebɣa ṣabiṭ-agi, ha-tt-a talqa, ha-tt-a. Wellah ar tenqaleb. Ṣabiṭ. Tanemmirt. Ara teqqur, niɣ ama almi tessuɣ akka texlef. Antina traḥ d tafeqqust ayen yettawra. Ah, tagi tazeggaɣt. Anti d-kkseɣ, nekk ara nruḥ. I wagi a xalti Faṭima? D ifelfel anaẓuẓwa, ussan-agi teẓẓiɣ. Wagi, wagi atan yefka-d ayen amecki. Wagi d leḥbeq-nni lɛali, akka. Leḥbeq, tasraḥit, tasraḥit. Leḥbeq yerna d ddwa, ẓriɣ. Leḥbeq-nni lɛali, win acu, win n 7 snin wagi. Mecki. Yelha i ccerba, yelha qqaren-d d ddwa yerna. Wiyaḍ neɣden, alamma yeqqur ad neɣden. Acu yecban tudert am tagi? Atan xalti Faṭima tekkes-d lbadenǧan, srid. Lbadenǧan. Hata. Anda i s-ǧǧiɣ i zerriɛa, ma nedder, ma nemmut, Ṛebbi aɣ-yerḥem. Ha, seɣzi leɛmer-im a xalti Faṭima. Seɣzi leɛmer-im s warraw-im d wergaz-im, imawlan-im wala. Ncallah ajmaɛin, ad ibɛed Ṛebbi akk fell-aneɣ lebla-yagi wala f lmumnin. Kra ixleq Ṛebbi di ddunit. Ncallah. Nniɣ-d acu yecban tudert am tagi, tettekkes lxiq, yerna telha i tezmert. Imi tazmert tuḥwaǧ akka tizegzawin-agi neɣ lxeḍra, teḥwaǧ lfakya, i wakken ad tili l'immunité neɣ tazmert n umdan teqwa. D winna, xalti Faṭima. Naturel akk. Ackit. Ad am-d-kkseɣ cwiṭ ifelfel, ad am-d-kkseɣ, ad tawiḍ cwiṭ n souvenir xerṣum. Twalam akka tameṭṭut taqbaylit tettbuddu, tesɛa nniya. Xalti Faṭima thedder-d kan srid, ur ttkupiɣ ara wagi. Tanemmirt a xalti Faṭima. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Atan xerṣum kemmini, tessafeḍ-aɣ-d akka, ad ɛulleɣ dat cwiṭ cwiṭ. Nesɛa kullec a xalti Faṭima, d lawan ad d-tban teqbaylit. Tura ad yefk Rebbi, atan ikcem-d ɛni d uccen, hatta d atan tgerza. Ihu. Ayla, wallah, ar d netta, hatta. Llan wuccanen? Ɛni d kra n wuccen ihi? Atan akken ya iɣar, ad tger ay yeɛdel lḥal. Ad yenwu lḥal, ad yekcem, ad yeddari. Atan akken tgerza ya. Aha. Hatta. Wagi d ifelfel n tmurt, yak? Yella, xelṭeɣ akk. Yella leḥlu, yella. Yella. Nniɣ-d, d acu yecban tudert am tagi si tebḥirt srid ɣer tɛebbuḍt, akka tenna xalti Faṭima, ur yesɛi ddwawi, mačči win n zik. Akka, d tidet. Leɛqab-agi xedmen lfasfat, xedmen kul, ula di ddwa ma xedmeɣ-as. Yelha, akkagi meqqar ad tettekleḍ, yak? Wellah, di ddwa, nniɣ-as win yebɣan ad as-axsayt akka ṭṭufan wala, as-xedmeɣ la ddwa la. Yelha, xalti Faṭima. Ddut-d yid-neɣ daɣen ad twalim si tama-agi. Ata azemmur daɣen asmi ara yebdu, Allah ibarek, dagi tleqḍem? Wala ussan i xedmeɣ d aḥmal sya. Tin d tačinat neɣ d taqerṣet? D tačinat. Taqerṣet akin, wagi d tadellaɛt, wagi d ddellaɛ. Anida? Attan ddellaɛ tamecṭuḥt. Ɛmer, attan ddellaɛ, muqel kan ar ta. Muqel-d ar tagi, Ɛmer. Ṣafi, ffɣent-d yakan tmeqqranin. Kkes-itent, kkes-itent, kkes-itent. Allah ibarek. Ha-tt-an tčinat. Anida? La tisane. La tisane, tagi. Yelha. Mbeɛd tessaɣareḍ-tt neɣ amek? Teqqar-tt, ad tesseww. Tinna yettnuzun akken swaswa? Tagi, tinna belherti. Teẓẓa, ilindi teẓẓa. Allah ibarek. Anti tfelflin, ack-itent. Tigi itteddzen, yettuɣal d ifelfel azeggaɣ. Wagi, neẓẓa-t kan, neẓẓa-t. Yuɣal d ifelfel azeggaɣ. Yettma wagi d ccetla weḥd-s, ɣef rrbiɛ. Wagi d leḥlu, atan yeqqur akk. Nniɣ-am a xalti Faṭima, wagi d ccetla weḥd-s neɣ amek? Anwa? Ifelfel-agi azeggaɣ. D ula wagi ad tekkseḍ zerriɛa, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ win n lmuz, ad teɛzleḍ weḥd-s. Wagi n leḥlu ad tzerɛeḍ weḥd-s. Ala yettma ɣef win i ntett akken, d yiwet zerriɛa neɣ mačči kif? Yiwen, yiwen zerriɛa. Win neqqar, win n leḥlu, kul wagi neqqar-as win nneɣ Leqbayel, winna d lbiɛ i t-id-nettaɣ. Ilindi, ar kan d-tusiḍ tɛuddeḍ akka, aseggas-a yemmut. Akal-agi xas ɛetman ur teẓẓuɣ ara da. Yeɛya, awac yeswa ṭṭjur-agi, yeɛya. Aẓẓiẓ a yemma dagi, neẓẓiẓ, neẓẓiẓ. Wama kecmen akken almi meqqer akk i yemmut. Ɣas akka yelha, wellah ar ackit. Cwiṭ n souvenir kan, kan d-mleɣ, wagi akk ẓẓiɣ-ten. Wellah, ili akk tiqra mi telqa. Mi tebɣiḍ ad tekkseḍ lxiq, yella dagi, lḥemdullah. D winna, tazemmurt telha kan. Iyya ihi daɣen ad teddum d akessar-agi, mazal ɣer xalti Faṭima At Wuccen, akka tettwalim d lǧennet, nniɣ-d. Tamɛict am tagi, ulac i tt-yifen, tizegzut tesrusu allaɣ d lxaṭer. Wagi d taṛemmant a xalti Faṭima? Taṛemmant, tagi d tirmani n leḥlu. Attan tura, Allah ibarek. Tagi d lmuz, ha-tt-a, tagi d lmuz ḥlu. Ha-tt-a tin lmuz, tagi d lmuz tɛedda. Adrar sihna, d At Manṣur, neɣ? Winna, lqernin akkin, win d At Ḥmimi Welḥaǧ, ma d wagi ɣer dagi d ayla-nneɣ, alma d Asif. Tagi d lexrif, a xalti Faṭima? D ajenǧar, yessenṭi. Ha-tt-a tagi d ajenǧar, tagi d taɛnaṣrit. D acu-tt? Taɛnaṣrit, lexrif. Ha-tt-a, tagi d amellal, axaṭer wagi d ajenǧar. Aberkan d ajenǧar. Aberkan neqqar-as ajenǧar. Amellal neqqar-as taɛnaṣrit, tella telqelt-nni nniḍen. I wagi a xalti Faṭima? Tagi d lxux n Leqbayel. Ɛni yella lxux n Leqbayel? Yella win n zik-nni, ɛni nessen wagi Fransis, d wagi i tbarmi ar xir n wagi n tura. Ihu. Wellah ar t-yif, yesɛu aman d aẓidan. Melmi i yettewwa wagi? Wagi tura di lexrif. Mazal-it cwiṭ. Alamma tuɛa lḥenk-is d azeggaɣ. Ṣafi, wagi d lxux n Leqbayel. Wagi d lxux n Leqbayel. Iyya ziɣ nwali. Atan tagi tarmat tcaḍ-as, atan ur d-yusi ara tissu, atta. Akal azeggaɣ. Ack-it lḥal dagi, a xalti Faṭima, Allah ibarek. D winna, neɛya deg rebɛa leḥyuḍ deg uxxam. I wagi d nneɛneɛ neɣ? Ala. D acu? Nneɛneɛ atan dihin. Winna d binitu. Isem-is? Binitu. Leɛmer sliɣ. Xeddmen yes aɣrum waqila, neɣ ala? Ah, binitu-agi ad txedmeḍ d tṣeffayeḍ, ḥlu-ten i tṣeffayeḍ n Leqbayel. Ad wwi. Yerna qqaren-d daɣen aɣrum n blitu-yagi. Amermur, yella amermur weḥd-s, wagi d blitu. Ah, d ddwa daɣen. Ah, atan ɣas kamera akka teddimt-it. Ah, ack-itent. Nɛam, nekkni ur neṭṭif taddart wala tamdint, ur nefhim walu. Ur nessin acemma. D winna. Nekk wellah almi qqareɣ akka tamaziɣt, almi ɣriɣ tamaziɣt i nebda nettissin akka yakk. Leqbayel, xedmen akk Leqbayel zik. Ack-itt tuffɣa-m-tagi, ɣas akken d iṭij, meɛna mi ara twaliḍ akka tizegzut, nniɣ-d yettrusu wallaɣ. Iḍelli deg Baqur nergem iwḍeɣ, ma ḥebseɣ, wellah almi d-nruḥ. Ntekki yekcin ijjel, awi tagelzimt ur tt-neɛniɣ, wwet, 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 ɣani yessewwayen ttekkseɣ, almi tt-ẓriɣ tihi. Atan newweḍ-d s akermus. Bioactivia. Tafeḍ ur ibeqqu ara ad d-hedreḍ fell-as. Neɣ ma tafeḍ Ɛetman ur ibeqqu ara. Ur yecliɛ ara. Wagi a xalti Faṭima? Pamplemousse. C'est win yesɛan l'anémie, win yesɛan sskeṛ. Win d lexyar atan yeffeɣ-d daɣen ack-it. Akka, d tagi d tudert n sser d liser a xalti Faṭima. Atan ihi ad d-tekkes xalti Faṭima tibexsisin neɣ lexrif syagi. Ad d-tuɣal srid ɣer waman n lbir. Ad tessired, akka d tamɛict lɛali nniɣ-d. Hatta Leqbayel. Kan zik a xalti Faṭima, melmi ttekksen lexrif ṣṣbeḥ waqila ur ssiriden ara ula d tarda neɣ xaṭi? Kra zik-nni akkin, meḥsub llan akk waman, alma d lɛinṣer, ur nettkebbir ara. Imi ṣṣbeḥ qqaren-d zeɛma ṣṣbeḥ mi ara d-tekkseḍ lexrif-nni. Ay, wellah, si lexla i tent-id. Ma yirad kullec. Ur tettḥassam ur walu? Tura d yiri d uya Rebbi. Tura aql-aɣ, asqeṭer la lgzabit i saɛtin asagwaḍu. Melmi i teswayem neɣ? Tura tesweḍ tameddit, ad tesweḍ deg uzal diri tissit n tebḥirt. Ma d waman n lbir, nniɣ-d akka i tudert lɛali, aman n lbir srid ɣer tebḥirin. Xalti Faṭima, am akken i wen-nniɣ, d amedya n tmeṭṭut taqbaylit yeṭṭfen di leɛwayed n zik-nni. Tḥemmel tibḥirt, tḥemmel tizegzut, tettaf iman-is dagi. Ur tḥemmel ara akka lpulitik-nni n iberdan ɣur-s, d wagi d tafellaḥt, d wagi d ras lmal. Tezga dagi, nniɣ-d, am rrezg n win iḥemmlen iman-is, imɣan kerren kan lxir, mačči am yimdanen, imdanen, ad sen-txedmeḍ lxir, u ya Rebbi ma k-yuɣal d lxir. Xalti Faṭima, d acu-t wawal-im n taggara? Tura nekkini awal n taggara-iw, lɛeslama kemmini, waḥed d tamezwarut. Nekkini awal-iw, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ḥemmleɣ tamurt, ḥemmleɣ axeddim. Ad ɣ-ihenni Rebbi akk, ad iṣeḥḥi Rebbi akk leɛbad. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa deg wayen txedmeḍ. Tanemmirt a xalti Faṭima, cukkeɣ ayen umi tekkseḍ wigad-nni. S teɣzi leɛmer-im a xalti Faṭima, tadlalt teqbaylit. Ayen lɛali, a bu yafen tufiḍ d ayen. Ay yelha, adlal n teqbaylit. Tanemmirt a xalti Faṭima. Akka i wen-d-nniɣ, tameṭṭut taqbaylit tafeḥlit, tagi d amedya kan n tlawin-nneɣ. Tanemmirt. Tagi d amedya n tlawin-nneɣ lɛali. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ssarameɣ-awen teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ad ken-weṣṣiɣ s tebḥirt, imi tettarra lxir, tesrusu allaɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ɣ-ttɣellut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Ḥayma ad ruḥeɣ ar ddaw ttejra. Yezzi leɛqel-iw. D acu a Ɛmer? Ad ttḥadareɣ, ur ruḥ-d akkagi. Ay, yezzi leɛqel-iw. Acu? Ddu, ddu, mmuteɣ. A yemma. Ar ddaw tzemmurt neɣ anda teqqimem akka? A baba. Mer sɛiɣ ayen tama-agi ur ten-jemɛeɣ ara akk, ẓriɣ. Ɛmer. A yemma mmuteɣ. A yemma.